Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg thiab ib tsoom saib sawv daws, kuv coj nej ncig los mus saib uas ib qho teeb meem me ntsis. Nag hmo thaum lub sij hawm 5 moos uas yuav tsaus ntuj thaum vas thib 4 2021, ntuj tau los ib kob nag, ces xob tau nthe ib teg muaj ceem na, ua rau peb cov dauj fais nyob rau ib cheeb tsam uas qhov kuv thaij rau nej pom no tu tag nrho no. Cov dauj fais peb taws cia thaum uas ntuj los nag no ces txhua txhua lub tsev no cov dauj fais ces tu tag li na, tu tag yeej siv tsis tau li lawm. Ces kuv yuav coj nej ncig los mus saib qhov uas xob nthe xob tua ib teg qhov no na, muaj ceem tas zog. Ua rau peb sawv daws nyob cheeb tsam no ces sawv daws yeej yoob tag li na, yoob tas li. Ces peb thiaj los mus xyuas kiag qhov chaw tau ces yog uas xob tua ib teg rau thaj tsam no ntag. Qhov no ces tsuas hnov tej laus hais xwb, yus yeej tsis tau pom dua. Zaum no ces yog qhov pom kiag lawm na. Xob tua raug uas ib txoj xaim fais fab, lawv faus av na, lawv faus av ces tu nrho na, tu nrho thiab txoj xaim tus yuj, lawv xaim poj nplej no ces tu nrho na. Yuav coj nej ncig los mus saib na. Yog ib qho uas teeb meem uas yeej yog txaus ntshai kawg thiab sawv daws yuav tau xyuam xim na. Thaum ntuj los nag lawm txhob mus kov fais fab na, kov fais fab ces yog ib qho uas kev yuav xyuam xim tshaj plaws. Nyob qhov no na, qhov no kiag na yog uas xob tua ces teb rau txoj xaim fais fab, lawv faus av txoj xaim poj nplej na, xaim rub dej na, thiab txoj xaim tuaj yuj na. Xaim tuaj yuj ces cawm tas tu nrho no, txoj xaim fais fab tu nrho na, tu nrho na. Ces tej zaum tsis paub hais tias hauv no yog muaj teeb meem dab tsi tab sis khoob kiag lub qhov ntawm ib sab qhov ncej no rau hauv lawm na. Tej zaum yog tus taus xob yog nkag rau hauv los yog tsis paub li, tab sis kuj yog ib qho uas txaus ntshai kawg. Thaum peb nyob rau uas lub sij hawm thaum 5 moos nag hmo ntawd ces ua rau peb sawv daws yeej yoob tag li na. Peb cov dauj fais ces tuag tu tas yeej siv tsis tau na. Lub twg yog taws cia ces lub ntawd ces xam maj ua rau dauj fais tu tag siv tsis tau li lawm. Yuav muab yees me ntsis rau nej saib no, ib tsoom phooj ywg na. Ntuj los nag lawm sawv daws yuav tau xyuam xim txhob taws fais cia thiab txhob mus kov fais na. Txaus ntshai kawg kiag li. Zoo qhov hais tias tsis muaj leej twg yuav kov fais xwb, yog kov fais ces ntshe yuav muaj kev piam sij phom sij tshwm sim xwb na. Ib tsoom phooj ywg, kuv coj nej saib li no xwb, yuav coj nej ncig mus saib rau ntawm peb cov uas kooj tawj ntawd. Xob tua qhov no ces kab thub mus rau tim peb cov kooj tawj tid, los yog nws ua nws li cas peb cov kooj tawj yeej tawg tas li na, tawg tas puas tas lawm na. Na kuv coj nej ncig los mus saib cov kooj tawj ntag na, cov kooj tawj uas nag hmo thaum xob tua ib teg ntawd, es peb cov kooj tawj tawg tag uas ib txhia ces rua tas lawm na, rua tas. Tsis paub hais tias tam sim no xyov nws yuav xaiv kas puas tau lawm. Peb cov fais ces tuag tas na, siv tsis tau lawm na. Yuav coj nej mus ncig mus saib cov kooj tawj na, peb sib cog mus saib kom peb pom seb zoo li cas, coj nej yuav mus saib na. Lub kooj tawj ces rua hlo li no na, rua hlo li no na. Kooj tawj rua hlo na, ces yeej yog ib qho uas teeb meem txaus ntshai kawg na, rua hlo li lawm. Ces yeej yog xob tua es nws muaj qhov uas sib kab thub rau ces nws thiaj li muaj qhov uas teeb meem li no na. Saib li no rau ob lub sab tom no, no yog peb lub, ob lub sab tom no ces puas tas na, ob lub sab tom no. Lub sab nram kawg na, lub sab nram kawg no tawg tas na, tawg tas lawm siv tsis tau na, siv tsis tau lawm ua rau yeej tawg tas li lawm, xyov yog nws kab thub loj heev npaum li cas na. Teb yeej tsis dhia yeej tsis ua hauj lwm li, peb fais fab tuag tag lawm. Ces yuav coj nej los mus saib rau hauv lub hauv paus ncej na, rau lub hauv paus ncej no na. Lub hauv paus ncej no, tus ncej no dhia tas ib phab nram no na, dhia dhia tas phab nram no na. Cov xi mas no tawg tag, nws tua saud ces kab thub los mus rau ces tus ncej no tawg tas li no na. Tawg tas, yeej yog ua ib qho uas teeb meem uas txaus ntshai tas zog na. Kwv tij phooj ywg na, yog leej twg pom tej zoo li no lawm, thaum twg ntuj los nag los txhob mus kov fais fab na, txhob mus kov taws tej rau fais fab thiab txhob mus pawj tej xab vib los yog kov tej fais fab no yog ib qho txaus ntshai kawg na. Kuv coj nej los saib li no xwb, muaj dab tsi thaum twg li cas muaj li cas kuv mam rov thaij rau nej saib dua na.